Bon, nos mester bisa ku e reunion a kuminsá ya for di mainta, dus mainta nos a kuminsá i nos tabata tin presentashon den e kaso aki na CMO, nos a haña presentashon di Marinierskazerne pa nos por haña un bista di en todo kaso kon bon nos ta prepará pa loke ta e situashon ku por presentá akinan den regio, mirando ku aña òf e aña aki dia 3 di yanüari nos tabatin e situashon ku a tuma lugá na Venezuela, anto nos tabata kier a haña mas informashon komo e parlamentonan di Reino di kon den regio nos ta prepará komo Reino. Pa loke ta awe mèrdia nos mester bisa nos a sigui ku un presentashon di direktor di Departamento di Finansas ku ta señor Derek Werleman kaminda ku el a duna un bista di kon Aruba a bin ta desempeñando pa loke ta debenan i e posishon laga nos bisa finansiero di e pais. Kimen nos tabatin un bista amplio di kon e trendnan ta, kon e ta bayendo, kon ekonomia ta moviendo i kon Aruba ta pará pa loke ta laga nos bisa defisitnan i su den e kaso aki e debenan ku tin. Tur pronostiko ta mustra ku pa otro aña nos ta na 47% debt to GDP, kimen ku ta duna bo un bista ku tabatin un rekuperashon supstansial di loke ta e parti finansiero di e pais. Awe ta e prome dia di reunionnan interparlamentario. E reunion a bai bon. E plataforma aki ta un plataforma hopi importante pa Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda keda alineá. Alineá di duna otro informashon. Pasobra kon ku bai bini na Hulanda e parlamentarionan ta tuma desishonnan riba nos i pa nos. Por ehèmpel, si un lei di Reino, un Rijkswet, mester wòrdu aprobá, ta aya ta wòrdu aprobá, no aki. Dus ta bon pa nan sa. Pa nan sa kiko ta pasando na Aruba y pa nan ta informa. Pues awe esey tabata den cuadro di e reunion, e topiconan tabata mas bien informativo pa tur hende, mañan tambe tin algun topico cu ta hopi informativo pa tur e parlamentarionan. Pa nos hopi importante ta pa trata e tema di e Rijkswet Hoffa. E no ta oficialmente riba agenda lamentablemente, siendo cu mi ta kere cu ta hustamente e tipo di temanan aki bo tin cu trata den un IPCO, pero bueno. Nos a trat'el esí durante di e último punto di agenda ku ta finansas. E direktor di finansas a bin splika over di hòf kon importante i kon bon e por ta. I e ora di parti di mi frakshon, komo lider di frakshon, mi a trese padilanti ku Aruba finansieramente ta bayendo hopi bon. Mi ta hopi kontento di mira ku e vishon di nos gobièrnu ta wòrdu kontinuá. E maneho finansiero ta keda responsabel. Nos tin un surplus di 2.6% e aña akinan, e mester ta un, nos tin 2.6. Nos debe ku na 2015 awor redoblá pasa 90%, den 2 aña ta bai yega 47%. Esei CFT mes a informá nos siman pasá. I e norma ta 50, kimen ya aki 2 aña nos ta kai bou dje kaba, kimen nos ta kumpliendo ku tur e normanan i tur esaki Aruba hasi riba propio forsa. Nos mesun vishon di nos gobièrnunan, nos mesun lei ku nos tin awor akinan di LAFT, supervishon ku nos tin, kimen nos a hasiel riba nos mesun forsa, nos tin e fórmula ganadó kon nos por hiba finansas públiko na un forma responsabel. Pakiko kambi'é? I p'esei mi a yega na e konklushon tambe, mi a kompartí ku sala ku e Rijkswet Hoffa no ta ni nesesario. Aparte di e echo ku e ta kontra nos konstitushon, e ta kontra palabrashonnan ku mi gobièrnu a hasi ku Hulanda na 2024, pasobra loke tin awe riba mesa no ta loke nos a palabrá 2 aña pasá. E ta kontra palabrashonnan ku parlamentonan a hasi den kuadro di IPKO i e no ta konta ku sosten den parlamento tampoko pa e lei aki i tampoko den komunidat, pasobra tin mas di 10,000 persona ku a firma kontra dje kaba. Pues si Hulanda bèrdat ke yuda nos, stòp i kobra nos e bute renta di 6.9% ku nos ta pagando kaba i laga nos tambe paga 3.4% manera Kòrsou ku Sint Maarten ta pagando. Nos a prueba ku nos por handle nos finansas públiko na forma debido. Pues esei ta un punto hopi importante. Mi a pidi e direktor finansas pa duna nos un update kon ta bayendo, so nos no ta tende nada di gobièrnu over e Rijkswet aki. El a splika un poko mas di esei. Mi a puntra e tambe si e ta kere ku mester di un lei di Reino. Dikon nos no ta keda ku un lei lokal, un landsverordening? I basikamente el a duna nos rason di esei. No ta su área di ekspertisio si pa komentá, pero e no tin un splikashon pakiko e mester di un lei di Reino.